Dipinto di blu, felice di stare lassù. Ma tutti i sogni nell'alba svaniscono perché quando tramonta la luna riporta con sé. Ma io continuo a sognare negli occhi tuoi belli, che sono blu come un cielo trapunto di stelle. Hey! Volare, oh, oh, cantare, oh, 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 nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Oh la chitarra! Olè! Uhuhu! Vamos! Arriba! An lo geet et erëm, mol opgepasst! Volare, oh, cantare, oh, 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 nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Volare, oh, oh, cantare, oh, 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 nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù, nel blu degli occhi tuoi blu, felice di stare lassù, volando negli occhi tuoi blu, felice di stare lassù, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù, volando felice nel blu. Olé! Häerzlech wëllkomm bei eiser Seniorefeier 2023. Ech mengen, wa mer éierlech sinn, ass dat heiten Den leschte Joren déi éischt regulär Seniorefeier, déi mer hunn. 2019, no 2019 si mer gebremst ginn duerch de Covid. An och wann ee bedenkt, dass mer d'lescht Joer zwar eng Seniorefeier haten, sou war et awer bis de leschten Dag war et net 100 Prozent sécher, ob mer d'Seniorefeier kéinten duerchféieren. Mee ech mengen, dëst Joer, Gott sei Dank, huet alles matgespillt an d'Planung, esou wéi mer se virgesinn hunn, ass wierklech vum éischte Moment bis de leschte Moment esou gelaf, wéi mer eis dat ebe virgestallt haten. Dofir ass fir eis als Seniorekommissioun, déi u sech zesumme mat der Gemeng dat heiten organiséiert, ass et natierlech eng besonnesch Freed, e besonnesch Uleies, fir Äech einfach e puer besënnlech Stonnen hei ze bidden. Virun allem awer, ech mengen, et geet ëm d'Gesellegkeet, et geet ëm d'Zesummesinn, et geet ëm d'sozial Kontakter an ech mengen, dat ass dat, wat virun allem wichteg ass. Dofir, wann ech vu Gesellegkeet schwätzen, ech mengen, dann ass et och net ubruet, fir elo laang hei e politeschen Discours ze halen. Ech mengen, dat, dat passt einfach net derhinner. An awer géif ech net derlaanscht kommen, fir e puer kleng Messagen awer weiderzeginn. Ech mengen, Der wësst dat alleguerten, mir haten dëst Joer hate mer zwou Wahlen hei am Land, eng Kéier d'Parlamentswahlen an eng Kéier d'Gemengewahlen. An eis interesséiert natierlech awer d'Gemengewahlen. A wa mer vun de Gemengewahlen ebe schwätzen, dann ass dat och esou, dass et fir eis ganz wichteg ass, okay, wat steet dann elo an der Schäfferotserklärung 2023 bis 2029, wat ass do effektiv fir d'Seniore virgesinn? Ma wann een do d'Kapitel vun de Seniore duerchkucke geet, da gesäit een ënnert dem Motto Aktiv fir eis Senioren, gesäit een, dass do eng ganz Rei nei Impulser wäerte gesat ginn, eng ganz Rei nei Perspektive wäerten opgemeet ginn. Sou gëtt effektiv driwwer nogeduet, fir e Senioreberoder anzestellen. E Senioreberoder, ech mengen, wou et ganz einfach wichteg ass, dass mer eng attraktiv Ëmwelt schafen, dass mer och Aktivitéiten hunn, déi einfach de sozialen Zesummenhalt ënnert eis alleguerten, ënnert all de Schëfflenger, déi dat einfach förderen. Ech mengen, dat ass besonnesch wichteg. Dann ass natierlech awer och wichteg, dass mer wou mer schonn méi laang drun dokteren, effektiv e Seniorekommunalplang hunn. Wat ass wichteg fir eis, fir eis Schëfflenger Senioren? Wat brauche mer? Wou muss mer histeieren? Ech mengen, dat sinn e bësselchen déi Punkten, wou et an den nächste Jore wäert drop ukommen. An ech wëll elo hei wierklech net an Detailer goen, ebe vun Altersaarmut ze schwätzen, vu sozialer Ausgrenzung ze schwätzen, vun awer och de Wunnengsnout ze schwätzen, wat een och leider Gottes och bei eiser eelerer Generatioun ëmmer, ëmmer méi feststellt, dass et och do eben um Logementsmoart einfach zu Problemer kënnt. Iech, wéi gesot, e schéine Mëtte gewënscht. Ech wéilt och dovu profitéieren, fir menger ganze Kommissioun villmools Merci ze soen, well ech mengen, esou eng Organisatioun wéi dat heiten, dat leeft nëmmen zesumme mat der Gemeng, mat der Kommissioun. Wéi gesot, och deene villmools Merci gesot. An ech géif ofschléissen an deem Sënn, andeem ech Iech einfach schéi Feierdeeg wënschen an e gudde Rutsch. todo tu calor te quiero, bésame. Lo dice corazón, amore, bésame. Lo dice el corazón, cha cha cha. Cha cha cha. Bésame, con todo tu calor te quiero, bésame. Lo dice el corazón, amore, bésame. Y bésame bailando el cha cha cha. Cha cha cha. Me quieres tú. Dímelo amor. Non dire no. Baciami amor. Amore, bésame, con todo tu calor te quiero, bésame. Lo dice el corazón, amore, bésame. Y bésame bailando el cha cha cha. Cha cha cha. Cha cha cha. Oh, genial, kuck mol wéi elegant! Hey! Cha cha cha. Bésame, con todo tu calor te quiero, bésame. Lo dice el corazón, amore, bésame. Y bésame bailando el cha cha cha. Cha cha cha. Bésame, Con todo tu calor te quiero, bésame. Lo dice el corazón, amore, bésame. Y bésame bailando el cha cha cha. Cha cha cha. Me quieres tú. Dímelo amor. Non dire no. Baciami amor. Amore, bésame, con todo tu calor te quiero, bésame. Lo Dice el corazón, amore, bésame. Y bésame bailando el cha cha cha. Cha cha cha. Dir Dammen an Hären, häerzlech wëllkomm op eiser dach traditioneller Seniorefeier, wéi dat esou heescht. De Moien hunn ech op mengem Kalenner gelies, D'Jugend, dat ass e Geschenk vun der Natur, allerdings den Alter, dat ass e Konschtwierk, wat ee muss fäerdeg bréngen. A wa mer haut den Owend oder haut de Mëtten allegueren hei zesummen hei esou sëtzen, da gesinn ech viru mir wierklech eng ganz Rei vu Konschtwierker, déi sech am Laf vun der Zäit entwéckelt hunn zu engem ganz charmanten Deel vun eiser Bevëlkerung. Jo, et ass eng flott Traditioun, dass mer eis haut hei op dat Fest hei zesummefannen. An et ass net nëmmen e Fest, fir mateneen auszetauschen, mateneen ze poteren, et ass virun allem och e Fest vu Merci un Iech, vu Merci un Iech fir alles, wat Der am Liewe geleescht hutt, fir alles, wat Der am Liewe gemat hutt, sief dat am Veräin, sief dat am, an der Famill, sief dat an der Gesellschaft oder sief dat och am Beruff. An dat Wichtegst, wou ech bestuet gi sinn, huet meng Bom zu mir gesot, Tu sais, mon cher Paul, pour maîtriser la vie, si huet Franséisch geschwat, il y a deux choses, c'est l'humour et c'est l'amour. An ech ka soen, meng Bom hat nëmme Recht. Wat mer am Liewe brauchen, ass wierklech Humor, dat ass dat, wat de Roll hei och e bësse versicht eis eriwwerzebréngen, a virun allem och och d'Léift, déi mer brauchen. A wa mer dat zesumme maache mat Versteesdemech, mat Solidaritéit a mat Toleranz, ech mengen, da si mer e ganz Stéck méi wäit an enger Welt, déi dach haut ganz grouss op der Kopp op der Kopp steet, mat Evenementer, déi mer guer net gären hunn. Ech wëll keng politesch Ried halen, ech wëll einfach e puer Messagë ronderëm déi Feierdeeg, déi mer elo hunn, sief dat Chrëschtdag, den Adventszäit an Neijooschdag, einfach soen, Dat wat mer brauchen, dat ass Frëndschaft ënnereneen, dat ass dat wat mer brauchen, dat ass Hëllef a Solidaritéit. Mee dat däerfe keng eidel Wierder sinn, dat musse mer ëmmer nees allegueren, ob Jonker, manner Jonker, mateneen mat Liewe fëllen. An ech ruffen Iech allegueren zesummen op, dat ze maachen an Ärer Famill, an Äre Veräiner, wou Der aktiv sidd oder wou Der soss Iech present maacht. An dofir sinn ech och frou. Als Buergermeeschter vun enger Gemeng oder an enger Gemeng ze liewen, wou mer mat 12.000 Awunner bal, awer mat iwwer 100 verschidden Nationalitéiten zesummen eens ginn, zesumme kënne liewen, ouni Streidereien, ouni Rassismus a Xenophobe. Mär hunn iwwer 100 verschidden Nationalitéiten hei zu Schëffleng wunnen. Dat ass heiansdo natierlech ganz komplizéiert, d'Liewen ze organiséieren, mee dat brauche mer. Déi Zeeche vun der Zesummeliewen an och déi Zeeche vun der Léift. Mir hunn, mir stinn um Enn vum Joer 2023. Ech mengen, et war fir eis all, awer besonnesch fir déi Leit wäit ewech vun eis, sief et an der Ukrain, sief et am Nahen Osten a soss an deene Felder, e ganz komplizéiert, e ganz schwieregt, e ganz schwieregt Feld. Et war och fir eis vläicht e komplizéiert, komplizéiert Zäiten. Mir stinn elo mat voller Erwaardung fir d'Joer 2024 ze empfänken an ech hoffe fir Iech all, fir eis all, dass et méi e friddlecht, méi e glécklecht a vrun allem och méi e frëndschaftlecht Joer wäert ginn. 2023 Ech hunn et gesot, mouvementéiert a komplizéiert mat ganz ville Schicksaler uechter d'Welt a vläicht och fir deen Eenzelne vun Iech heibanne fir fir d'Famill. A wat mer wierklech wëllen dëser Deeg, an net nëmmen dëser Deeg, mee iwwerhaapt am Liewen, dat ass eng Zäit vu Fridden, dat ass eng Zäit ouni Misär an ouni Leed, dat ass eng Zäit vun der globaler Gerechtegkeet, wou jiddereen domadden eens ka ginn, dat ass eng Zäit vum harmoneschen Zesummeliewen, vu Wuelstand. Dat alles a villes méi wënschen ech Iech fir déi Zäit, déi elo kënnt a virun allem och fir dat nächst Joer 2024. Iwwerens, d'Wuert vum Joer dëst Joer oder d'Wierder vum Joer 2023, sou komplizéiert oder sou schwiereg dat kléngt, dat ass Fridden a Fräiheet. A Fridden a Fräiheet, dat ass d'Basis vun de Gees, 3 Gees, där kënnt Iech nach erënneren, Gedold, Gesondheet a Gléck brauche mer, mee wat mer och brauchen ass Gebuergenheet a virun allem och Gerechtegkeet. An an dësem Sënn wëll ech Iech einfach e flott an e gutt neit Joer wënschen. A wat zielt am Liewen? Dat sinn net déi Kaddoen, déi materiell Kaddoen, déi ginn, mee dat sinn déi Kaddoen, déi mer vum Häerz ginn. An dat, wat mer haut Feieren ass u sech e Fest vum Häerz an esou soll dat och, esou soll dat och weidergoen. De Pierrot huet ugefaangen, en huet eng ganz Rei vu Mercië gesot. Ech wëll mech all senge Mercien uschléissen am Numm vum Schäffen a Gemengerot. Merci der Kommissioun, déi dat heien organiséiert huet. Merci deene Leit, déi ronderëm zerwéieren. An do wëll ech ganz besonnesch eisen Dammen, eise Femmes de charge félicitéieren a Merci soen, dass se haut hei sinn. An ech géif Iech bieden, de donner vraiment un petit applause à notre, notre femme de charge qui, pour le moment, sont en train de vous servir. Merci, Dir Dammen, parce que les femmes de charge, ce sont des, des, des employés de la commune qui travaillent beaucoup dans le, dans, pour, dans l'intérêt de, de, de nous tous et c'est pour ça qu'ils ont certainement euh, mérité euh, ce, ce petit cadeau. Iech allegueren Merci fir d'Heisinn, Merci och dem Roll an dem Lisa fir déi musikalesch Interpretatiounen. Genéisst et, maacht mat! Der Kommissioun Merci an allen aneren, déi ech vergiess hunn, och an e schéint neit Joer. Olé! Olé! Op der Musel kann et dir dann och geschéien, du denks un alles, mee net un deng Promill. Eent steet fest, wann s du bis mëll gëss an de Knéien, dann hues du sécher eng Klengegkeet ze vill. Dann dréck nach schnell e Pättchen oder zwéin, an da gesäis de d'Musel duebel schéin. De Wäin dee mécht en heede Spaass. Zesummen! 't ass schéin op der Musel, du drénks gemittlech Glas fir Glas. 't ass schéin op der Musel, du häls es gäre vun all Faass. 't ass schéin op der Musel, a wann s du bis a Stëmmung bass, da kënns du net méi lass. De Wäin, dee mécht en heede An elo Spaass. zesummen! 't ass schéin op der Musel. Du drénks gemittlech Glas fir Glas. 't ass schéin op der Musel. Du häss es gäre vun all Faass. Liebe.